Kua puta ngā kōrero whakapāha a Hone Harawira, engari he pēhea rawa nei te pono? Kei te hoki atu tātou ināianei ki te marae o Waipapa, ki te kōrero ki te māngai mō Te Tai Tokerau, ki a Hone Harawira. Tēnā koe Hone. Kia ora Scotty. E hoa, pono ana tō pōuri i tāu i kōrero ai i tērā wiki? Pono mārika e hoa, pono mārika. Ā, ko kite au i te hē o ngā kupu kei roto i taku kōrero, mā wai atu e whakapāha atu ki te ao, ko hau tērā. Hone, hei tā te hunga tātā i a koe, te hunga whakahāwea i a koe, Kāre koe e ngākau pono ana, nō reira moumou wā noa iho te whakapāha. Ehara, ā, kua tae mai au mai te Te Hikoteka ki roto Tāmaki nei, kia kōrero i ēnei kōrero, kia mōhio ai te ao e tūturu ana ōku kōrero, ā, e tūturu ana taku whakapāha atu mō ngā kupu kino kua kōrerotia nei e au. Kua oti kē tērā. Kua whakaaro ake koe kia wehe atu koe i te Rōpū Tōrangapū Māori i ngā rā tata nei? Ehara e hoa, ehara. Mōhio ana au, nā te torutoru o mātou ki roto i te paremata, e ū ana ki tēnei mea te tino rangatiratanga, e tika ana kia noho tahi, kia mahi tahi, kia tae atu ki te tū kotahi mō tātou katoa arā, ko te tino rangatiratanga. E kiriweti ana koe ki te iwi Pākehā? E hoa, ko wai ahau hei kiriweti ki ahau anō, ki a tāu anō, i te mea ko tātou anō rā tērā o roto i tēnei ao. Ko taku tino kaupapa tērā kia hāngai i tētahi ao Māori, kia whakarangatira tō tātou reo, kia whakamana i ngā kaupapa o te ao Māori. Ko hau tērā, hara i te kiriweti ki tētahi atu, engari hei tautoko i ngā kaupapa o te ao Māori. Nā reira, he aha koe i kōrero pērā ai mō te iwi Pākehā i tērā wiki? I taku kōrero, kei roto rā wētahi kupu kino. E tika ana te kōrero o taku hoa rangatira kia kaua e pērā noki au, kia whakapāha atu ki te ki te motu, kia oti pai ai taua, taua taha, kia huri anō ki ngā kaupapa nui kia muri i a mātou pērā i te takutai moana. Ka whakapau kaha koe, Hone, ki te whakaratarata anō i ō hoa Pākehā i roto i te kāwanatanga i pā mamae rā i ēnei kōrero āu? Hū, e Scotty, ā tōna wā ka kitea. Hoki anō ki au ki te paremata ā te wiki e tū mai nei, ā taua wā ka, ka noho tahi, ka kōrero tahi atu ki a wai rānei. E hoa, ka kore pea ētahi Haere mai kia kitea. Ka kore pea ētahi e kōrero ki a koe. Ao mene kore kei a rātou tērā. Kei te ora tonu ahau, kei te ora tonu ā, taku ngākau Māori, taku aroha ki ngā kaupapa o te ao Māori. Kia ora rā Hone, e mihi ana mātou o Te Karere ki a koe, mō ēnei kōrero āu ki a mātou i tēnei ahiahi, tēnā rawa atu rā koe. Kia ora rā.